In video chomkhat ga sem u tiuvin, hiche video in sem ding chu ahile, Dolaithabi lang in tuni chun resettlement ahilou le Meitei esan ho cheng lut go kit ahiuvin, hiche government a kona amaho hin sol ahiuvin na. Amaho hi ahile chuchu Dolaithabi a tabang resettlement kibol hi eimi ten Kuki ten deilou kiphinna kinei ahin, tuni chun amaho hin nilhum kei a nupi ho hin kichang ahin, hitabang a hin nuten pan lau ahiuvin na. Eihon iti dan a tua hi kichamna jong umlou, chuban le ithil dei u, ithil tum u tuni chan a hi government a kona asatna umlou a, iti dan a amaho mohseh a kichensah jeng thei ding ham na. Thulhuhna jong imacha kinei lou lai a tua ipi dinga amaho tabang a hi amaho nung kichensah kit ham, hiche deilouna jeh a hi nupi hon tuni chun nasatah in doudal uvin, chuti chun nute hon jong hichea hi duty a po hin musoh kei ding ahiuvin. Hichea kasei nom chu imacha dang hipon. Meitei ten hibang a itha iman uva amaho kihoi, amahon tuni a hilai a Dolaithabi a hung chen got pau hi kathangtom in, kei hi didi leng songa se thei ham ahilou le thingkeh a khu peichat vai le ading ham, me esan ho hi na, amaho hi tuni chan a hi eiho inoise nau hi tang deh nailou hin, tuni chan a eiho imuda nau hi tang deh nailou hin. Tua hi amaho toh peace thu jong kisei nailou, peace jong imacha um nailou hin. Amahon tabang a hi einoise jeh uva hi amaho hin kicheng lutna vang le ipi ibol diu ham, government kihou langa pang apan le tia uva hi amahon noise tah ibol, noise tah hung cheng lut go hi. Soi hatah a idoudal diu. Ithil tum u ahilou le, ithil dei u imu tokah seh uva milong tave ta ahilou le, Meitei esan tave ta, amaho hi igamsung ahilou le ikop nai uva hi nomtah a ichensah lou ding u hin, chuni dinga pan nasatah a la un tin, kithutoh tah in pang u tiuvin, amipi hitah ta ahilou le, alamkai tave ta ahilou le, numei chapang tave ta, hoitah a kithutoh tah a ipan lou laise uva ima jouse eiho dinga hi thil hi hahsa ding ahi jeh chun hoitah in pangkhom u tiuvin, hoitah in dou u tiuvin, hoitah in asetna hile, aphatna hile, hoitah in pangkhom u tiuvin, ipankhom lou laise uva chu imacha hung hilou ding u hin, mite khu ve leu chun lamkai hon asansan hon amaho khun hoitah a, amahon alamkai uva hoitah a amaho hin mipi hin tohson, eiho lah a hitabang hi um theilou ahi na. Eiho lah a chu neokhat asei thei diu, abol thei diu um a le ama chu eihon anungjui mala la iti le ama hi kisol, ama hi thil asei adih poi, ama hi tabang hi abol lou ding kiti pai jeng in. Meitei tave ta ahilou le, Kacha Naga ho tave ta amaho ve leu chun na, alamkai pa khun itabang in mona hen lang itabang in athep mona hung le apui u ahiuvin. Mipi ten hung ajui dup dup jeng u ahiuvin. Na eiho tabang a um theilou. Eiho hi kiletsah loi um in, kibol theisah loi um in, toumun a sei thei loi, ahilou toumun a sei them ngen chang ihi nalai uvin. Hitia eiho hi thil khat ibol ding kitoh tah a ipan theilou, kitoh tah a ikilamkai theilou u ahiuvin na. Chijeh a hi alamkai dinga hung hahsa, chuban le amipi nong alamkai ga jui ding hahsa ahin. Hiche jeh a tabang a hi eiho hi imachal theilou nau, ikhosung, iveng sung ahilou le inam sunga hi khangtou theilou nau chi ahi in na. Hiche hi inat nau virus pa hi ipailhah tokah seh uva hi inam sung u khangtou theilou ding ahin. Eiho lah a virus cancer sanga cancer len jo eiho sunga um ahin na. Chijeh a hi eiho hi tuni chan a imathah cheh cheh u jeng u. Kithukop theilou, ahilou le kidem, ahilou le kiseisetna mathah tabang a hi hinkho iman u hin eiho hin. Gal le tol hi eiho hin iti ti ding ham. Koimacha hin igel thupi behseh lou u, ipohnat lou u, athi imang hong ipohnat pi lou hin. Hiche jeh a tabang a hi um u ahiuvin na. Pohnat leu hen tabang a hi umlou ding u hin, ipohnat lou jeh uva hitabang a hi tuni chan gei a i um u hi ti hoitah a kicheh sel in mu thei ahi in. Miho khu kitoh thei dan, miho akitoh kop thei dan khu chu vetton tah a nei ding ahi. Chu khu vetton tah a nei u tiuvin, eihon hitabang hun jui go leu hen ipi dinga inam sung u, ahilou le imasang u chal da ding ham na. Hitabang a i umlou laise uva imacha chal theilou ding ahin. Tua hung hi gasei kit leng, nidang a pat a chun phat khat a chu video in kasei in, popular government hung um a pat a hi mi, popular government hung um kisem a pat a hi mi, achenna lui lui a government hon min thah lut peh peh jeng u ahin, eihon dei le dei hih jong leu hen, lamkai ten ana noppi jeh uva chu popular government sem ding ana nop tah jeh uva chu amaho hin Hoitah hitobang a government in chensah, chensah jo teng le chong hin nan jou lou nalai ding hiuvin na, chu jouse chu abul adih lou jeh a chu ale jong dih lou, abul ana dih lou ipi ding tunia le adih da ding ham kati nom e na. Hijeh chun hoitah in eiho pangkhom u tiuvin, ibolkhom jouse ho bolkhom chen u tiuvin, jou le nal a gal jo ding ho gal jo ding, chuban thutah a jo ding ho le jo ding. Hoitah ipankhom uva le imacha jo lel ding umlou ahi na. Hijeh chun Dolaithabi jong hi hoitah in pangkhom u tiuvin, kihoulhahna imacha um nailou a, koimacha kalutsah lou ding ahin, koimacha kachensah lou ding ahiuve. Chuche chu nung chen lut teitei uva le kisukhana bang ahilou le thi le manna nung toh uva le keiho nei ngoh lou ding ahi tia hoitah letterhead jih ding ham ahilou le news flash ding ham chu bol leng ding ahin na, ahilou le tobang ahilou kit a le, ijo teng le amaho namphu a hung cheng in imacha ibol thei lou diu. Chuteng le eiho igam u neo cheh, neo cheh ding ahin, hijeh chun hoitah in hiche gel u tiuvin, pangkhom chen u tiuvin, hoitah in mano khom u ti, ti chu tuna phat a video chomcha khat a kahin sei nom ahin tin. Chuche chun seikhel seival um a le kingaidam u tiuvin. Thil hi apha behseh dinga kasei teng le aseikhel val hung kium ahin, sei jada ding hung kiseidoh thei, hijeh chun kingaidam u tiuve. Ahijong tuni video kaga semdoh thei chu chan chu dan tin, phat dang kit dan video in kimuto khom tate, nabon damsel tauvin o.